be shaken. We will not be moved. Jesus, you are here. 'Cause Carrying our burdens, covering our shame. He has overcome, yes, He has overcome. We will not be shaken, we will not be moved. Jesus, you are here. hallelujah, will live. 'Cause I will live, I will not die. The resurrection power of Christ
ከፍ በል። ሃሌሉያ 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 Can we just sing that bridge as a prayer today? Can we just declare that he is fighting for us, that the enemy has been defeated? Hallelujah. We're just going to pray that. We're just going to pray that. God is fighting for us, pushing back the darkness, lighting up the kingdom that cannot be shaken. In the name of Jesus, enemies defeated, and we will shout it out. Hallelujah. Come on, sing it out, pray. God is fighting for us, pushing back the darkness, lighting up the kingdom that cannot be shaken. In the name of Jesus, enemies defeated. We will shout it out. Shout it out. Shout it out. God is fighting for us, pushing back the darkness, lighting up the kingdom that cannot be shaken. In the name of Jesus, enemies defeated, and we will shout it out. Shout it out. God is fighting, 'cause God is fighting for us, pushing back the darkness, lighting up the kingdom that cannot be shaken. In the name of Jesus, enemies defeated, and we will shout it out. Shout it out. One more time. God is fighting for us, pushing back the darkness, lighting up the kingdom that cannot be shaken. In the name of Jesus, enemies defeated, and we will shout it out. Shout it out. Good morning, church. እንዴት አደራችሁ? It's such a privilege to share the word of God with God's people. እግዚአብሔር ሕዝብ ጋር እግዚአብሔርን ቃል ማካፈል መቻል ትልቅ እድል ነው። It's a very scary responsibility ትንሽም የሚያስፈራ ኃላፊነት ነው። because it's the word of God. ምክንያቱም ያው ምን ይዘን የመጣነው እግዚአብሔርን ቃል ስለሆነ። Right? ልክ ነው አይደል? It's the word of God. የእግዚአብሔር ቃል ነው። Can we show appreciation and honor to the word of God? What would we be? Where would we be if it wasn't for the word of God? ቃሉ ባይኖር ምን ይውጣን ነበር? It's our daily bread. ይሄ የዕለት እንጀራችን ነው። It's our manna. መናችን ነው። Amen. አሜን። Now I think you should shout one more time. እስቲ Thank you, በደንብ Lord, for በእልልታ your word. ለቃሉ እግዚአብሔር ሆይ ስለ ቃልህ Hallelujah. አመሰግንሃለሁ። Say it again. Thank you, Lord, for your word. እናሃለው ስለ ቃልህ Thank you, Lord, for your word. ስለ ቃልህ እናመሰግንሃለን ጌታ ሆይ። At the same time, the word of God, it says about itself, ቃሉ ደግሞ ስለ ራሱ እንዲህ ይላል። it says like it is like a double-edged sword. ሁለት አፍ እንዳለው ሰይፍ ነው ይላል። It penetrates. ሰርጎ ይገባል፣ It cuts. ይቆርጣል፣ It separates. ያጠራል፣ ይለያል። So one pastor said, when you ask the Lord to speak to you, አንድ መጋቢ እንደውም ምን አለ፣ ቃልህን ስጠኝ ጌታዊ ተናገረኝ ስትሉ it's like saying, ጌታ ሆይ come and pierce me with your sword. እና በዛ በሰይፍ ወጋኝ እያላችሁ እንደሆነ ተገንዘቡ። I tricked you. እያችሁ ሸወድኳችሁ ማለት ነው። You're saying, God, come cut through me. ጌታ ሆይ ናና በውስጤ ሰይፍህን አስገባ እያላችሁ ነው። You're saying, God, come and separate through me. ለይ የሚለየውን ነገር እያላችሁ ነው። Hallelujah. So are you ready? ዝግጁ ናችሁ ታዲያ? አሁን Are you ready? It's amazing how the Holy Spirit works throughout the worship. It was like literally the Lord kind of affirming to me, I am up to something today. እግዚአብሔር መንፈስ ቅዱስ አሰራሩ ይገርማል። ምክንያቱም በአምልኮ ውስጥ ሆኜ እግዚአብሔር ለኔ ተናገረኝን እያጸናልኝ ነበር። ይሄው በስራ ላይ ነኝ እኮ እያለኝ ነበር። And he is at work today. ደግሞም እንደዛ ነው፣ እየሰራ ነው። We will be reading from Isaiah 61. ኢሳይያስ 61 ላይ ሄደን እናነባ። If we can all stand as we read the word. እስቲ ሁላችንም ብንቆም ለቃሉ ንባብ። I like this tradition of standing when we are hearing the word of God. ይሄ ጥሩ ባህል ነው ብዬ አምናለሁ ስንቆም። So this is what it says, the year of the Lord's favor. The spirit of the sovereign Lord is on me,
because the Lord has anointed me to proclaim good news to the poor. He has sent me to bind up the brokenhearted, to proclaim freedom for the captives and release from darkness for the prisoners, to proclaim the year of the Lord's favor and the day of vengeance of our God, to comfort all who mourn and provide for those who grieve in Zion, to bestow on them a crown of beauty instead of ashes, the oil of joy instead of mourning, and a garment of praise instead of a spirit of despair. They will be called oaks of righteousness, a planting of the Lord for the display of his splendor. They will rebuild the ancient ruins and restore the places long devastated. They will renew the ruined cities that have been devastated for generations. Strangers will shepherd your flocks, foreigners will work your fields and vineyards, and you will be called priests of the Lord. You will be named ministers of our God. You will feed on the wealth of nations, and in their riches you will boast. Instead of your shame, you will receive a double portion. And instead of disgrace, you will rejoice in your inheritance. And so you will inherit a double portion in your land, and everlasting joy will be yours. For I, the Lord, love justice. I hate robbery and wrongdoing. In my faithfulness, I will reward my people and make an everlasting covenant with them. Their descendants will be known among the nations, and their offspring among the peoples. All who see them will acknowledge that they are a people the Lord has blessed. I delight greatly in the Lord. My soul rejoices in my God, for he has clothed me with garments of salvation and arrayed me in a robe of his righteousness. As a bridegroom adorns his head like a priest, and as a bride adorns herself with her jewels, for as the soil makes the sprout come up, and the garden causes seeds to grow, so the sovereign Lord will make righteousness and praise spring up before all the nations. ኢሳይያስ 60 ከቁጥር 1 ጀምሮ የጌታ የእግዚአብሔር መንፈስ በእኔ ነው፣ ለድሆች የምስራች እንድሰብክ እግዚአብሔር ቀብቶኛል፣ ልባቸው የተሰበረው እንድጠግን፣ ለምርኮኞች ነፃነትን፣ ለእስረኞች መፈታትን እንዳውጅ ልኮኛል። የተወደደውን እግዚአብሔርን ዓመት የአምላካችንንም የበቀል ቀን እንዳውጅ፣ የሚያለቅሱትን ሁሉ እንዳጽናና ልኮኛል። በጽዮን ያዘኑትን እንዳረጋጋ፣ በአመድ ፋንታ የውበት አክሊል እንድደፋላቸው፣ በለቅሶ ፋንታ የደስታ ዘይት በራሳቸው ላይ እንዳፈስላቸው፣ በትካዜ መንፈስ ፋንታ የምስጋና መጎናጸፊያ እንድደርብላቸው ልኮኛል። እነርሱም የክብሩ መገለጫ እንዲሆኑ እግዚአብሔር የተከላቸው የጽድቅ ዛፎች ተብለው ይጠራሉ። የጥንት ፍርስራሾችን መልሰው ይሰራሉ፣ በቀድሞ ጊዜ የወደሙትን መልሰው ያቆማሉ። ከብዙ ትውልድ በፊት የወደሙትን ፍርስራሾች ከተሞች እንደገና ይሰራሉ። መጻተኞች የበግ መንጎቻቸውን ያግዳሉ። ባዕዳን በእርሻዎቻችሁና በወይን ተክል ቦታዎቻችሁ ላይ ይሰሩላችኋል። እናንተም የእግዚአብሔር ካህናት ትባላላችሁ ተብላችሁ ትጠራላችሁ። የአምላካችን ባሮች ትባላላችሁ። የመንግስታትን ሀብት ትመገባላችሁ፣ በብልጽግናቸውም ትኮራላችሁ። ሕዝቤ በህፍረታቸው ፈንታ እጥፍ ይቀበላሉ፣ በውርደታቸው ፈንታ በርስታቸው ደስ ይላቸዋል። የምድራቸውንም እጥፍ ርስት ይወርሳሉ፣ ዘላለማዊ ደስታ የነርሱ ይሆናል። እኔ እግዚአብሔር ፍትህን ስለምወድ ዝርፊያንም በደልንም እጠላለሁ። በታማኝነቴም የሚገባቸውን እሰጣቸዋለሁ፣ ከእነርሱም ጋር የዘላለም ኪዳን አደርጋለሁ። ዘሮቻቸው በመንግስታት ልጆቻቸውም በህዝቦች ዘንድ የታወቁ ይሆናሉ። የሚያዩአቸውም ሁሉ እግዚአብሔር የባረካቸው ህዝብ እንደሆኑ ያውቃሉ። በእግዚአብሔር እጅግ ደስ ይለኛል፣ ነፍሴም በአምላኬ ሐሴት ታደርጋለች። ሙሽራ ራሱን እንደሚያሳምር ሙሽራይቱም በዕንቁዎቿ እንደምታጌጥ የድነትን ልብስ አልብሶኛል፣ የጽድቅንም መጎናጸፊያ ደርቦልኛል። ምድር ቡቃያ እንደምታበቅል የተክል ቦታ ችግኝ እንደሚያፈላ ጌታ እግዚአብሔርም በመንግስታት ሁሉ ፊት ጽድቅንና ምስጋናን ያበቅላል። Amen. Can we pray? ጸልያለን። Lord, here እግዚአብሔር we ሆይ are. በፊትህ እነሆ Speak to us. ቆመናልና ተናገረን። When you speak, አንተ it ስትናገር comes with grace. ጸጋን ተሞልቶ ይመጣል። It ቃልህ comes with ability to do. የሚያስችለንን እግዚአብሔር ሆይ ጸጋ ይዞ ይመጣል። Thank you for your truth. ስለ እውነትህ እናመሰግናለን። May you continue to speak to us. መናገርህን ቀጥል።
In Jesus' name. በጌታ በኢየሱስ ስም Amen. Please be Amen. seated. The topic will be in the year of the Lord's favor. ርዕሳችን የተወደደው የእግዚአብሔር ዓመት የሚል ይሆናል። The chapter we read gives a beautiful picture of God's redemptive work. የእግዚአብሔርን የቤዛነት ስራ የመበጀት ስራ የሚገልጽ ስፍራ ነው ያነበብነው። Isaiah prophesied this beforehand. ኢሳይያስ ነው እንግዲህ ይህንን ቀደም ብሎ ይህን ትንቢት ያመጣው። But when we focus especially on verses 1 to 4, ከቁጥር 1 እስከ 4 ያሉትን ደግሞ ጠለቅ ብለን ስናያቸው especially the part where he talks about they will rebuild the ruins, የፈራረሱ ከተሞችን ይሰራሉ የሚለውን ሐሳብ ስናይ it is said that prophecy is fulfilled when Nehemiah came back from the exile to rebuild the walls of Jerusalem. ይሄ ቃል ወደ መፈጸም የሄደው ነህምያ ወደ ኢየሩሳሌም ተመልሶ የፈራረሰውን ግድግዳ ሲሰራ ነው። Something you need to know about the prophecies in the Old Testament. በብሉይ ኪዳን ያሉ ትንቢቶች እንደው በአይነታቸው For the most part, they are already fulfilled. እንደው በአብዛኛው ፍጻሜን አግኝተዋል። But there's always something that projects to the future. ነገር ግን ሁሌ የሚመጣውን ነገር የሚናገሩ ናቸው። And this particular part where, he says the Spirit of the Lord is upon me, በዚህ ቦታ ላይ የእግዚአብሔር መንፈስ በእኔ ላይ ነው ብሎ ሲል Jesus quotes it in Luke 4:18. ኢየሱስ ሄዶ ሉቃስ 4 ላይ ቁጥር 18 ላይ መልሶ ይሄን ይጠቅሰዋል። So Nehemiah did come back and rebuild the walls of Jerusalem. ልክ ነው። ነህምያ መጥቶ ኢየሩሳሌም ቅጥሮቿን አድሷል። But it wasn't fulfilled fully. ነገር ግን ሙሉ ለሙሉ ተፈጻሚ አልሆነም ነበር ይሄ ትንቢት። You see a projection to the future ነገር again. ግን ከዛ ጊዜ አልፎ መጪውን ጊዜ ሲጠቁመን እናያለን። In Luke 4:18, Jesus comes to reach the same scripture. በሉቃስ 4:18 ላይ ኢየሱስ መጥቶ ይሄንኑ ቃል ያነባ And he says it is fulfilled in your ears. አሁን ግን በመስማታችሁ ይሄ ቃል ተፈጸመ ይላል። Because every prophecy projects to him ምክንያቱም ትንቢት ሁሉ ወደ እርሱ ስለሚጠቁም and to the era that he will introduce. እሱ ያመጣውን ዘመን ስለሚጠቁም So we're going to go a little bit deeper on this particular verses. እነዚህን ቃሎች ላይ እነዚህ ክፍሎች ላይ ጠለቅ ብለን እናያለን። I love it the fact that Jesus said it is fulfilled. ኢየሱስ ተፈጸመ ማለቱ ደስ ይለኛል። But it is also saying it is being fulfilled. ነገር ግን በስተጀርባም እያለ ያለው እየተፈጸመም ነው። Because Jesus began the New Testament. ምክንያቱም ጌታ ኢየሱስ ነው አዲሱን ኪዳን የጀመረው። He is the light. እሱ ነው ብርሃኑ። Right? He is the light. እሱ ብርሃን ነው። Now we are in the New Testament. እኛ በአዲሱ ኪዳን ውስጥ ነን። That's why we call whatever comes after Jesus, ከጌታ ኢየሱስ በኋላ የመጣውን ሁሉ it's under a new covenant. አዲስ ኪዳን ስር ነው የምንለው ለዛ ነው። So it is still being fulfilled. ምክንያቱም እየተፈጸመ ስለሆነ በሂደት ላይ ነው። Jesus is the fulfillment of this promise. የዚህ ቃል ፍጻሜው ጌታ ኢየሱስ ራሱ ነው። Amen. አሜን። Now, can we go a little bit in depth? I'm going to be very quick because time is not my friend. ያው ከሰዓቱ ጋር ሩጫ ላይ ስለሆንን ቶሎ ብዬ So it says, the Spirit of the Lord is on me because the Lord has anointed me to proclaim the good news. The first 3 verses show you, it talks about how the gospel, the good news, is being introduced to those in captivity and in darkness. ስለዚህ የመጀመሪያዎቹን ከ1 እስከ 3 ያሉትን ቁጥሮች ስናይ ወንጌል ለመጀመሪያ ጊዜ በእስራት ላሉ ሲታወጅ እናያለን። So those prisoners are coming out from the prison. በእስራት ያሉ በምርኮ ያሉ ከዛ ሲወጡ እናያለን። Those who are in captivity are being released and are being declared free. በግዞት ውስጥ የነበሩ ተለቀዋል፣ ነፃ ናችሁ ተብለዋል። Those who are blind now can see. የታወሩ የነበሩ አሁን ያሉ But it's more than, physical blindness. ነገር ግን ይሄ አካላዊ ከሆነው መታወር ያለፈን ነገር ነው የሚያወራው። It's a spiritual blindness. መንፈሳዊ እውርነትን ነው So when የሚያነሳው። Jesus came and healed all those physical infirmities, ኢየሱስ በምድር መጥቶ እነዛን በአካላቸው ላይ የተለያየ በሽታ ያላቸውን ሲፈውስ he calls it signs, right? ምልክት ነው ብሎ ነበር የሚጠራው። Sign that the kingdom of God has come. የእግዚአብሔር መንግስት እንደመጣች ምልክት ነው የሚለው። So it's more than being healed in your physical body. ይሄ በአካላዊ ሁኔታችሁ ከመፈወስ ያለፈን ነገር ያነሳል። It's actually telling on the spiritual healing that's happening. እንደውም በመንፈሳችሁ እንደተፈወሳችሁ ማሳያ ምልክት ነው ያ። Because sin always leads us into captivity. ምክንያቱም ኃጢአት ሁሌ ወደ ግዞት ነው የሚወስደን። It's because of the sin Adam and Eve brought that
humanity was under that captivity. አዳምና ሔዋን ካመጡት ኃጢአት የተነሳ ነው የሰው ልጅ ሁሉ በግዞት ውስጥ የነበረው። If you see Israel's captivity, it's a reflection of their spiritual state. የእስራኤልን በግዞት ውስጥ መሆን ስታዩ ያ በመንፈሳዊ ዓለም የነበራቸውን ቦታ ነው በሚያሳየው። Whenever they rejected God, እግዚአብሔርም በገፉ ቁጥር they will be handed over to their enemies. ለጠላቶቻቸው ይሰጡ ነበር። Whenever they disobeyed God, እግዚአብሔርን እምቢ ሲሉ a certain level of spiritual darkness comes over them. የሆነ አይነት መንፈሳዊ ጨለማ ውስጥ ይገባሉ። But how you know that they are still in darkness is their physical world and what they go through is a reflection. እዛ ጨለማ ውስጥ መሆናቸውን የሚያሳየው በገሃዱ ዓለም እንደዛ አይነት ጭንቀት ውስጥ መገኘታቸው። That's why when they repented, ልክ ታዲያ ሲመለሱ ንስሐ ሲገቡ because they are turning into the light, ወደ ብርሃኑ ሲዞሩ their physical condition starts changing. እንደውም አካላዊ ሁኔታቸውም እንደዛው መቀየር ይጀምራል። This is how it was. እንደዚህ ነበር አካሄዱ። So on this verses, the first 4-5 verses, you see three things happening. በመጀመሪያዎቹ 4-5 ቁጥሮች ላይ ሶስት ነገሮችን እንገነዘባለን። One, የመጀመሪያው you see redemption happening. ቤዛነት ሲፈጸም እናያለን። When the captives are being set free, that is redemption. ስለዚህ በግዞት የነበሩ ነፃ ሲወጡ ያ መቤዠት ሆነ ማለት ነው። When the blind now can see, they are being offered salvation. እና በጨለማ የነበሩ ብርሃንን ሲያገኙ መዳንን አገኙ ማለት ነው። Amen. አሜን። Captives are always under death, ሁሌ በግዞት ውስጥ ያለ ሰው በሞት ውስጥ ነው። under bondage, በስራት ውስጥ ነው። under darkness, በጨለማ ውስጥ ነው። under hopelessness. በተስፋ መቁረጥ ውስጥ ነው። Captives have no choice. በስራት ያሉ ሰዎች የራሳቸው ምርጫ የላቸውም። Captives are at the mercy of whoever is owning them. በግዞት ውስጥ ያለ ሰው በገዢው ፈቃድ ስር ነው። That's why they need a rescuer. ለዚህ ነው ነፃ አውጪ የሚያስፈልጋቸው። That's why they need a redeemer. ለዚህ ነው ቤዛ የሚሆናቸው የሚያስፈልጋቸው። So here it says good news is preached to the poor. ስለዚህ እዚህ ጋር የሚለን ይሄ መልካም ዜና የተሰበከው ለድሆች፣ Healing is being offered to the brokenhearted. ደግሞ ልባቸው ለተሰበረ ፈውስም The ተሰጥቷል። captives are being set free. ደግሞ በስራት ውስጥ ያሉትም ነፃ ወጥተዋል ይለናል። And prisoners are released from darkness. በስራት ውስጥ የነበሩትም ወደ ብርሃኑ ወጡ ገቡ ይላል። Hallelujah. ሃሌሉያ። I don't know if you've heard stories about people who are under human trafficking or modern slavery. እንደው በአሁን ጊዜ ባለ እንደው በባርነት ውስጥ ስላሉ ሰዎች ሰምታችሁ እንደሆነ አላ It is such a sad situation you find them in. በጣም አሳዛኝ ሁኔታ ውስጥ ነው የሚኖሩት። They are hopeless. ተስፋ የላቸውም። They are desperate. ጭንቅ ውስጥ ናቸው። They are treated like an object. እንደ ዕቃ እንደ ቁስ ነው የሚቆጠሩት። Their oppressor does whatever he wants to do with them. ጨቋኛቸው የወደደውን ነው የሚያደርግባቸው። He can sell them. ሊሸጣቸው ይችላል He can ሲፈልግ። kill them. ሊገላቸውም ይችላል። He can rape them. ሊደፍራቸው He ይችላል። can abuse them. የተለያየ ጥቃት ሊያደርስባቸው ይችላል። The situation they are in is so harsh and difficult. በጣም አሰቃቂና ከባድ ሁኔታ ውስጥ ነው የሚኖሩት። That's exactly how we were without God. ያለ እግዚአብሔር እኛም እንደዚሁ ነበርን። That's exactly the kind of darkness we lived in once. እንደዚህ አይነት ጨለማ ውስጥ ነበር ስንመላለስ የነበረው። Sin reigning over us. ኃጢአት በላያችን ላይ ነግሶ Sin ruling over us. በእኛ ላይ ገዝቶ Doing whatever it wants with us. የወደደውን እያደረገብን The enemy using us for whatever he likes to use us. ጠላት በወደደው ነገር ላይ እንደወደደ እያደረገብን And that is until Jesus walked into our hearts and ያ lives. ሁሉ ግን የሆነው ጌታ ኢየሱስ ወደ ሕይወታችን እስኪገባ ነበር። When Jesus came and he came and rescued us. ኢየሱስ መጥቶ ግን ነፃ ሲያወጣ He set us free. ነፃ ሆንን፣ He redeemed us. ተቤዠን። Is that true for your life? እስቲ የዚህ ምስክር ይሆን አለ? Do you remember when you were in darkness? በጨለማ ሕይወታችሁ ትዝ When ይላችኋል? you were in the world? በዓለም ሳላችሁ Come on, show me. I was in the worst of እስቲ እዛ worst. Can you show me ነበርኩ a hand? በዛ ጨለማ ውስጥ I was ነበርኩ in a የሚል difficult place. በጣም አስቸጋሪ ሁኔታ ውስጥ ነበርኩ የሚል That's our testimony. ይሄ ምስክርነታችን ነው። So the first thing that the year of the Lord ushers in is ስለዚህ liberty. ይሄ የተወደደው ዓመት ወደኛ የሚያመጣው የመጀመሪያው ነገር ነፃነት ነው። It brings freedom. ነፃነትን ይዞልን ይመጣል። Knowing Jesus, you will never be in the same place ever. ኢየሱስን ካወቃችሁ በኋላ እንደነበራችሁ አትሆኑ። The power of sin is broken from your life. የኃጢአት አገዛዝ ከሕይወታችሁ ላይ ተሰብሯል። You are free.
ነፃ ወጣችኋል። Think of it like coming out of a deep dark room into the light. እንዲህ አስቡት ከድቅድቅ ጨለማ ውስጥ ከነበረ ክፍል ውስጥ ወደ ድንቅ ብርሃን It's ስትወጡ hard to believe that you get to see light. ብርሃን ማየታችሁን ማመን ሲሳናችሁ አስቡት። Hallelujah. ሃሌሉያ። That's the first part that you see here. እዚህ ላይ የምናየው የመጀመሪያው ክፍል ይሄን The ይመስላል። Lord Jesus ushers in that liberty and freedom. ኢየሱስ ይሄንን ነፃነት ይዞ መጣ። But the second part that happens is he just doesn't redeem us, set us free, but he changes our identity. ከዛ ግን ነፃ ካወጣን በኋላ እንዲሁ አይተውንም ደግሞ ማንነታችንን ይቀይራል። Because you don't know who you are. እዛ ውስጥ ሳላችሁ ማንነታችሁ ጠፍቶባችኋል። You're just free. ግን አሁን ነፃ ናችሁ You just came out of prison. እና ማን እንደሆናችሁ ግን አታውቁ። What next? ቀጥሎ ምን አለ የሚለው ነገር ግልጽ አይደለም። I'm so happy that the work of Jesus is complete. እኔ ግን ደስ የሚለኝ የጌታ ኢየሱስ ሥራ ሁሌ ፍጹምና ሙሉ ነው። He sets you free and changes you to become ነፃ somebody else. ያወጣችሁና ሌላ እንደሌላ እንድትሆኑ ደግሞ He ማንነታችሁን gives you a ይቀይራል። new identity. አዲስን ማንነት He ይሰጣችኋል። gives you a new name. አዲስ ስም ይወጣላችኋል። That's why here you see he turns the ashes into crown of beauty. ለዚህ ነው እዚህ ጋር እንግዲህ የምታዩት በሐዘን ፋንታ ደስታን በሐፍረት ፋንታ የውበትን ይሰጣችኋል። And then he gives us oil of joy instead of mourning. የደስታን ደግሞ ዘይት ያፈስልናል በሐዘን ፋንታ። And it says a garment of praise in place of the spirit of despair. በሐዘን ፋንታ የምስጋናን መጎናጸፊያ ያለብሰናል። So you see an exchange happening. You're transitioning from what you were into a new person, ስለዚህ ለውጥ ታያላችሁ ማለት ነው። የነበራችሁ ማንነትን አሁን ያለ ሌላ ይሆናል። into a new identity. አዲስ ማንነት You no ታገኛላችሁ። longer identify with the old. ከድሮ ጋር አሁን ዝምድና የላችሁ። Now you have become new. አሁን አዲስ ሰው ናችሁ። That's why the Bible says whoever is in Christ Jesus, he is what? A new creation. ቃሉ ለዚህ ነው በክርስቶስ የሆነ ሁሉም አዲስ ፍጥረት ነው የሚለው። And then their names were changed ከዛ to ስማቸው ተቀየረ። oaks of righteousness. የጽድቅ ሆኑ ይላል። They become a display of his splendor, የመገለጫ a planting of the Lord. ክርስቶስ የተከላቸው ዛፎች ናቸው ይላል። They receive double portion. ባጡት ፋንታ ሁለት እጥፍ It ይቀበላሉ says ይላል። double portion instead of shame. ሁለት እጥፍ ይቀበላሉ በውርደት ፋንታ ይላል። He says they will receive inheritance instead of disgrace. ስለዚህ በሐፍረት ፋንታ በረከትን ይቀበላሉ ይላል። ይወርሳሉ። They are clothed in garments of salvation. በመዳን ልብስ ይለብሳሉ፣ ያጌጣሉ። They are arrayed in robe of righteousness. የጽድቅን ልብስ ይለብሳሉ ይላል። They are adorned like priests, like a bridegroom. እንደ ካህናት እንደ ሙሽራ ያጌጣሉ ይላል። It's beautiful. በጣም ውብ ነው ይሄ። This is a change of ይሄ identity. የማንነት ለውጥ ነው። But here I want to say it was not enough for you to be freed, but now he has changed your name. ስለዚህ አሁን ነፃ መውጣታችሁ አንድ ነገር ሆኖ ሳለ አዲስ ስም መቀበል ይኖርባችኋል። But not knowing this identity, you could still live like the old person. ይህንን ማንነታችሁን ግን ካልተረዳችሁ እንደ ድሮ ሰው ልትመላለሱ ትችላላችሁ። Here I want to focus on a couple of points. እዚህ ጋር አንዳንድ ነጥቦችን ላንሳ። It says he gives us a garment of praise. መጀመሪያ ይለናል አሁን የምስጋና መጎናጸፊያ ለብሰናል ይላል። This is a jubilant kind of praise, ይሄ በደስታ የተሞላ ምስጋና ማለት a ነው። joyful kind of praise. በደስታ ውስጥ የሆነ ምስጋና። And you know what this praise does? ይሄ ምስጋና ምን እንደሚያደርግ It ታውቃላችሁ? replaces a spirit of despair. ይሄ የሐዘንን መንፈስ ያስወጣል። Despair is heaviness ሐዘን በቃ በጫና ውስጥ መሆን ማለት ነው። or deep discouragement. በጣም የጠለቀ ተስፋ መቁረጥ ውስጥ መሆን ማለት ነው። This is the opposite of confidence. ይሄ ልበ ሙሉነት የልበ ሙሉነት ተቃራኒ ነው ማለት The ነው። opposite of progress. ወደፊት ከመሄድ መገታት ማለት ነው። Motivation. ወደፊት ለመሄድ መነሳሳትን ማጣት ማለት ነው። Advancement. ወደፊት መሄድን ማቆም ማለት ነው። You just don't have the light in you. ውስጣችሁ ብርሃን የለም። And I think this is something I want to declare to somebody in this house. በዚህ ቤት ውስጥ ለአንድ ሰው ይህንን ማወጅ ይፈልጋለሁ። I want to tell you, God has given you a garment of praise in place of that deep discouragement you live under. እዛ ውስጥ የጠለቀ ተስፋ መቁረጥ ውስጥ ላላችሁ እግዚአብሔር ይህንን የምስጋና መጎናጸፊያ እየሰጣችሁ I want to proclaim. ይህንን ልበላችሁ። I don't know if you noticed, there's this
lingering thing of discouragement. አሁን ባየሩ ላይ ተስፋ የሚያስቆርጥ አይነት ነገር አለ You ይሰማል። just don't want to do anything. ምንም ነገር ማድረግ ያቅታችኋል ወይ አትፈልጉም? You have something in your heart, you want to do it, በልባችሁ የሆነ ነገር ላርገው ብላችሁ but then something ስትነሱ comes on you and say, አይ የሆነ ነገር መጥቶ አረባክተው ይላል። do I have somebody like that እንደዚህ in this የሚሰማው room? ሰው አለ? Like it's unnatural discouragement. ይሄ ተፈጥሯዊ አይደለም፣ የተለመደ አይነት ተስፋ መቁረጥ It አይደለም። comes from demonic oppression. ይሄ ከጥልቁ አሰራር የመጣ ነው። Despair is like a cloth on you. እና ይሄ ሀዘንና ተስፋ መቁረጥ እንደ ልብስ ነው ላያችሁ ላይ You ያለው። live under it. በሱ ስር በሱ ውስጥ ነው Your የምትመላለሱት። head is bowed down. አንገታችሁ ዝቅ ብሎ There is no enthusiasm in your heart. ውስጣችሁ ምንም አይነት መነሳሳት የለም። I want to declare that God has lifted that off of you. አሁን ማውጅላችሁ ይሄንን እግዚአብሔር ከላያችሁ ላይ አንስቷል ነው። That's not your identity. ይሄ ማንነታችሁ አይደለም። That's not who you are. ይሄ ማንነታችሁ It is አይደለም። sent from the devil ይሄ ከጠላት የተላከባችሁ to ነው። keep you down, እናንተን እዛ ቦታ to ጨቁኖ keep you ለማስቀረት inactive, ስራ እንድትፈቱ ቁጭ ሊያደርጋችሁ ነው። unproductive, ፍሬ እንዳታፈሩ፣ ineffective. በቃ ምንም ለውጥ እንዳታመጡ፣ You just don't enjoy anything. ምንም ነገር ደስ አይላችሁም። You know what God has given you for that? ለዛ ምትክ እግዚአብሔር ምን A እንደሰጣችሁ garment ታውቃላችሁ? of praise. የምስጋናን መጎናጸፊያ፣ A garment of jubilant praise. የሐሴት የተሞላበት ምስጋና። Hallelujah. ሃሌሉያ። So in this process, I'm reminding you that lack of confidence, that deep discouragement is not your new identity. It's in the old. ስለዚህ ይሄ የጠለቀ ሐዘንና ተስፋ መቁረጥ ማንነታችሁ አይደለም፣ ያ ያለፈ ማንነታችሁ ነው። So in this place of identity shift, ስለዚህ ይሄ ማንነታችን በሚቀየርበት በዚህ ቦታ ላይ I mean, the Bible is full of these things that says, this is who you are, this is who you are in Christ, this is who you are in Christ, this is who you are. በመጽሐፍ ቅዱስ ላይ ይሄ ለየት ያለ ሐሳብ አይደለም። ብዙ ቦታ እናያለን። በክርስቶስ እንዲህ ናችሁ እንደዛ ናችሁ እያለ ብዙ ቦታ ይነግረናል። It says that you are a royal priesthood. እናንተ እኮ ቅዱስ ካህናት ናችሁ ይላል። And I like that. This says that he puts a garment or a robe of righteousness, or like a priest. እንደ ካህናት እንግዲህ የጽድቅን ልብስ ያለብሰናል ማለት ነው። Sort of a special clothes like me and Miso are wearing, እኔና ሚሱ አሁን እንደለበስ ነው አይነት ለየት ያለ but in the spirit. ነገር ግን በመንፈስ Beautiful, ውብ የሆነ royal, ለነገስታት ልብስ purple. ሐምራዊ የሆነ What that does is more than cover your nakedness. ይሄ እናንተን ራቁትነታችሁን ብቻ አይደለም የሚሸፍነው ይሄ It ልብስ actually talks about who you are. ስለ ማንነታችሁም ይናገራል። When you see a priest dressed in his robe, ካህን ይህንን ልብስ ለብሶ ስታዩ he's not just wearing that like as a way of covering himself. እንደው ራሴን ልሸፍን ደረብ ላርግ ብሎ አይደለም It's የሚያደርገው። actually an identification of who he is. ማንነቱን የሚናገር ማስታወቂያ ነው ያለው። When you look at him, he says he is the priest of the Most High. ያን ለብሶ ስታዩ ይሄ የእግዚአብሔር ካህን ነው ትላላችሁ። You know he's not an ordinary person. ማንም ተራ ሰው እንዳልሆነ You know ትረዳላችሁ። that his identity runs deep in his ማንነቱ heart. ከላይ ከሚታየው በላይ የጠለቀ እንደሆነ ትገነዘባላችሁ። That's the kind of identity God has given us through Jesus. እግዚአብሔር በኢየሱስ ውስጥ የሰጠን ማንነት ይህን ይመስላል። Hallelujah. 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 Can you say I am a royal priesthood? እስቲ እኔ ቅዱስ ካህን ነኝ በሉ። የንጉስ ካህን ነኝ Say በሉ። I am a royal እኔ priesthood. ንጉስ ካህን ነኝ በሉ። Say it one more time. I am a royal priesthood. የንጉስ ካህን ነኝ። አሜን። So what we're dealing is not just about covering your shame. Now your shame is covered, but even more. ሀፍረትን አሁን ስለመሸፈን አይደለም ያወራ ነው። እሱ ተሸፍኗል፣ ግን ከዛ የበለጠን ነገር ተቀብለናል። When you walk around the demonic world, what you're wearing says a lot about where you came from. በጨለማው ዓለም ስትመላለሱ የለበሳችሁት ልብስ ትልቅ ትርጉም አለው It brings fear and trembling for the demons, እና ይሄ መናፍስትን የሚያባርር ስልጣንና ኃይል አለው። because they know this clothes doesn't come from them. ምክንያቱም እነሱ ይሄ ልብስ ከነሱ እንዳልሆነ ስለሚረዱ ነው። They know who gave it to you, ይሄን ልብስ ያለበሳችሁ ማን እንደሆነ and they ስለሚያውቁ cannot stand his fragrance. የሱን መዓዛ ሊቋቋሙት They አይችሉም። cannot stand his aroma. የሱን ሽታ ሊቋቋሙት አይችሉም። And that's what you carry, church. ያ ነው በእናንተ ላይም ያለው። That's who you are, church. ማንነታችሁ ይሄ ነው። That's who you are. ይሄ ነው ማንነታችሁ። Something really amazed me as I was preparing for this. ለዚህ ስዘጋጅ አንድ ያስደነቀኝ ነገር አለ። Like I told you, people who spend days and months and years
under human trafficking or slavery, በባርነት ውስጥ ቀናትን አመታት የሚያሳልፉ ሰዎች one of the things that is stolen from them አንድ ከነሱ የሚወሰደው ነገር ቢኖር is their free will ነፃነታቸው ነው ወይ ፈቃዳቸው and their identity. ማንነታቸውም እንደዛው And what God's love does for these captives, እና የእግዚአብሔር ፍቅር ግን ለነዚህ ሰዎች የሚያደርገው ነገር not only set us free, እነሱን ነፃ ማውጣት ብቻ ሳይሆን but he restores that free will, that power you once had. ያንን ኃይልና ስልጣን ይመልስላቸዋል ፈቃድን I don't know if you understand this. እንደው ይሄን ልብ ብላችሁት It's እንደሆነ አላውቅም very critical for people who've suffered for years and months in that kind of condition. በእንደዚህ አይነት ግዞት ውስጥ ለነበሩ ሰዎች ይሄ በጣም ትልቅ ነገር ነው There was always someone hovering around them, telling them to do this and to do ሁሌ that. በላያቸው ቆሞ እንዲና እንደዛ አድርግ የሚላቸው ሰው ነበር Now when they come to the point where they are free to do whatever they አሁን want, ግን ነፃ ናችሁ ተብለው ሲለቀቁ they don't know how to live in that. በዛ ማንነት ውስጥ እንዴት ሆኖ እንደሚኖሩ አያውቁ God's love, የእግዚአብሔር ፍቅር ግን what it did is ምንድነው ያደረገላቸው restored that power to us. ያንን ስልጣንና ኃይል መለሰላቸው Restored that power to us. ለኛ ይህንን ነው የሰጠን He still doesn't force us, but he still asks us to love him freely from our free will. እግዚአብሔር ዛሬም ቢሆን አያስገድደንም ነገር ግን ፈቅደን እንድንወደው እንድንከተለው ይፈልጋል Hallelujah. አሜን Hallelujah. It's a love that empowers. ይሄ ፍቅር እኛን በኃይል በስልጣን የሚሞላ It's a love that enables. የሚያስችል ፍቅር ነው It's a love that gives you identity and courage and the choice also to do whatever you want. ድፍረትን የመምረጥን ስልጣን የሚሰጥ ፍቅር ነው But it's a love that always also wants a response from you. ደግሞ ከኛም ምላሽን የሚጠብቅ ፍቅር ነው ይህ ፍቅር Amen. አሜን That's for someone who's too religious. ዛሬ በጣም ሃይማኖተኛ ሆኖ እዚህ ቁጭ ላለ ሰው ነው ይሄ If you feel like God is forcing you to do something, እግዚአብሔር እንዲህ እንዳረግ እያስጨነቀኝ ነው የምትሉ ካላችሁ I don't think that's the kind of God we serve. ይሄ የምናመልከው አምላክ እንዲህ አይደለም He always asks, will you do this for me? ነገር ግን እሱ ሁሌ መጥቶ እንዲህ ታረግልኛለህ He ወይ ነው always የሚለው asks, do you love me? ትወዱኛላችሁ ወይ ነው የሚለው It's amazing that God's love and mercy gives power to slaves. እና የእግዚአብሔር ምሕረትና ቸርነት እንግዲህ ለባሪያዎች ስልጣንና ነፃነትን ይሰጣል They are very contradicting. የሚጋጭ ሐሳብ ነው A slave with power, ባሪያ ሆኖ ስልጣን ያለው we call them free man. ነፃ ሰው ነው የምንላቸው I'm so amazed that God was not afraid. If I give them their free will back, what if they go back and into their sinful ways? እግዚአብሔር እንደው ነፃነታቸውን መልሼ ብሰጣቸው ወደ ኃጢአት ቢመለሱስ ብሎ አልሰጋም I mean, that's what Adam and Eve did, right? አዳምና ሔዋን ይሄን አይደል ያደረጉት He gave them everything. ሁሉ ነገር ከሰጣቸው He በኋላ said, just that one thing, don't do it. ያቺን ነገር ብቻ አደራ እንዳታረጉ And they አላቸው went to that one thing. ነገር ግን እዛች ነገር ጋር ሄዱ But now, in Jesus, when He restores us, ነገር ግን አሁን ኢየሱስ እኛን ሲመልሰን He knows that we have a potential to go back. ወደዛች ነገር ልንመለስ እንደምንችል ያውቃል But He still does it anyway. አሁን ነገር ግን He እንደዛም still ሆኖ frees us ይሰጠናል anyway. ነፃ ያውጣናል Amen. That's why the Bible says that for God has not given us the spirit of fear, but the spirit of love, power, and sound mind. ለዚህ ነው ቃሉም ሲናገር እግዚአብሔር የፍርሃትን መንፈስ ሳይሆን የነፃነትና የፍቅርን መንፈስ ሰጥቶናል ይላል You have been given power. ይሄንን ስልጣን ነው የተሰጣችሁ Your name is changed. ስማችሁ Your ተቀይሯል identity is changed. ማንነታችሁ ተቀይሯል Your address is changed. መገኛችሁ Your robe ተቀይሯል is changed. ልብሳችሁ You ተቀይሯል look very different in በፊት Jesus. ከነበራችሁ አሁን በኢየሱስ በጣም አምሮባችኋል What a love. ድንቅ ፍቅር ነው What a love. ድንቅ ፍቅር Now the third part ሶስተኛው ነጥብ is pretty challenging. ትንሽ አስቸጋሪ ነው As an extension of their identity, ስለዚህ አዲስ ማንነትን ከተቀበሉ በኋላ after He gave them a new identity, አዲስ ማንነትን ከሰጣቸው በኋላ you know what else God gave them? እግዚአብሔር ሌላም እንደሰጣቸው He gave them purpose. ዓላማን ሰጣቸው He gave them mission. ዓላማን ሰጣቸው That's why it says they shall rebuild the ancient ruins. ለዚህ ነው የፈራረሱትን ግድግዳዎች አጥሮች ያድሳሉ የሚለው Restore places devastated for long. ለረጅም ዓመት የፈራረሱትን ቅጥሮች ያድሳሉ የሚለው Renew ruined cities devastated for የፈራረሱ generations. ከተሞችን ያድሳሉ ይላል
You are rescued. እናንተ ነፃ ያወጣችሁት You are changed. አዲስ ማንነትም But የተሰጣችሁ now you have a mission. ለዚህ ዓላማና ጥሪ ነው። Now you have a purpose. አሁን አዲስ ዓላማ አላችሁ። Can somebody say, I have a purpose? ዓላማ አለኝ እስቲ በሉ። He brought you out of the ruins, ከፍርስራሽ ውስጥ ያወጣችሁ washed you, አጽድቶ changed you, ለውጦ and he's sending you back አሁን መልሶ ወደዛ ቦታ to እየላካችሁ ነው rebuild, እንድትሰሩ to bring out more captives from darkness. እንደናንተ ታስረው የነበሩትን ነፃ እንድታወጡ። Are you with me? አብረነን ወይ? You know what? Broken walls, it's a rubble of like, stone and rocks and bricks. የፈራረሰ ቅጥር ማለት ያው በቃ እንዲሁ ፍርስርስ ብሎ እንዲሁ የተቀመጠ ወይም ተጭኖ የተቀመጠ ሸክላዎች ወይ ጡቦች ማለት ነው። But then it says that these walls have been like that for generations. እና እነዚህ ቅጥሮች ለትውልዶች እንደዚህ ሆነው አልፈዋል ይላል። And he says, I'm going to send you back to rebuild those. አሁን ግን እነዛ መልሳችሁ እንድታንጹ እልካችኋለሁ። Not just what happened to you, ለእናንተ ብቻ ሳይሆን ይሄ but የሆነው what happened to generations. ነገር ግን ከትውልድ በፊት ስለሆነው ነገር ነው። When God rescues you, he's not only rescuing you. እግዚአብሔር ነፃ ሲያወጣችሁ እናንተም ብቻ አይደለም He ነፃ ያወጣ sends you ያለው back to redeem generations and generations. ወደ ትውልድ ወደ ኋላ ሄዳችሁ ትውልድን ነፃ እንድታወጡ ነው። Hallelujah. ሃሌሉያ። You have a purpose. ዓላማና ጥሪ አላችሁ። You have an assignment. ተልእኮ አላችሁ። If you know how deep the darkness you were in was, የነበራችሁበት ጨለማ እንዴት አስፈሪ እንደሆነ የምታውቁ ከሆነ then you understand. ይህን ከገባችሁ You understand that you need to go back, bring people out of that darkness. የምትረዱት ምንድነው? ከእንደገና ሄዳችሁ ጨለማ ውስጥ ያሉ ሰዎችን ነፃ ማውጣት If እንዳለባችሁ። you know how deep the shame and disgrace of sin was, የኃጢአት ሀፍረት ምን ያህል ጥልቅ እንደነበር ካወቃችሁ now he is sending you back to bring those people አሁን out. መልሶ ልኳችሁ ሌሎች በዛ ውስጥ ያሉትን ነፃ እንድታወጡ When we እየላካችሁ ነው። really understand the kind of gift God has given us, እግዚአብሔር የሰጠን ስጦታ በደንብ ስንረዳ you can't keep it to yourself. ለራሳችን ብቻ ልንይዘው አንችልም። Do you remember the lepers in 2 Kings 7:9? ሁለተኛ ነገሥት 7:9 ላይ ለምጻሞቹ ትዝ ይሏችኋል? There was famine. ድርቅ ነበር በዛ ጊዜ። Everybody was hungry. ብዙ ሰው ተርበዋል። There was no food. ምግብ የለም። Because they were lepers, they were outside of the camp. ለምጻም ስለሆኑ ደግሞ ተገለው ውጪ ተቀምጠው ነበር። Because God did a miracle in the camp of the enemy. በጠላት መንደር ውስጥ እግዚአብሔር ድልን ሲያደርግ The people, their enemies had flee. ጠላት ሸሸ። And so there was a whole lot of food. ከዛ የተትረፈረፈ ምግብ ነበር። And they took all the gold, they ate whatever they want. የወደዱትን በሉ፣ ወርቁን አፈሱ። But then they said, what are we doing? What we do is not right. ከዛ ግን መሃል ላይ ነቁና እንዴ ምን እያረግን ነው? ይሄ እኮ ልክ አይደለም አሉ። They say, this is the day of good news. ይሄ እኮ የምስራች ቀን ነው አሉ። But we are keeping it to ourselves. ነገር ግን ይሄን የምስራች ለራሳችን ይዘነዋል። And so they said, we need to go back and tell the city ስለዚህ ተመልሰን ለከተማው ይሄንን የምስራች that there እንናገር። is food, ምግብ አለ እንበል። that there is abundance, በረከትም አለ፣ there is life. ህይወት አለ። So church, the third part we're talking about is your mission. አሁን እያነሳን ያለነው ነጥብ ስለ ተልኳችን ነው። Your mission to go back. የመመለስ ተልኮ። I mean, some of us have run away from the world so far. አንዳንዶቻችን ከዓለም ርቀን ከመሄዳችን የተነሳ We've forgotten what it looked like. ምን እንደሚመስል ሁሉ ጠፍቶናል። But it's time to go back. ነገር ግን አሁን ለመመለስ ጊዜው ነው። You're changed. ተቀይራችኋል። You're empowered. ስልጣን You need to ተሰጥቷችኋል። go and tell somebody about what Jesus did for you. አሁን ግን ተመልሳችሁ ኢየሱስ ለእናንተ ያደረገውን ነገር መናገር አለባችሁ። Just like the Samaritan woman said, look, come and see the man who told me everything. ልክ ያቺ ሳማራዊት ሴት ወደ መንደሯ ተመልሳ እንዳረገችው ኑና ጉዴን ሁሉ የነገረኝን ሰው እዩት እንዳለችው A true encounter with Jesus, እውነተኛ ከኢየሱስ ክርስቶስ ጋር when you really know what he has done for you, ለእናንተ ያደረገላችሁን በደንብ ከተረዳችሁ you can't stay comfortable in wherever you are. ባላችሁበት ምቾት ውስጥ መቆየት You አትችሉም። can't stay comfortable in the four walls of church. እንደ በዚህ በቤተ ክርስቲያን አጥር ግቢ ውስጥ You መቆየት have አትችሉም። to go and tell somebody what he has done for you. ያደረገላችሁን ከዚህ ወጣችሁ ለአንድ ሰው መናገር If አለባችሁ። you know how bad it was, እንደውም ምን አይነት አስከፊ ጊዜ ውስጥ እንደነበራችሁ then ከገባችሁ you know how
good the life you have now አሁን is, ያላችሁ ህይወት እንዴት የተባረከ እንደሆነ you ከተረዳችሁ cannot keep it to yourself. ለራሳችሁ ብቻ ያንን አታስቀሩ You cannot keep it to yourself. ለራሳችሁ ብቻ ሆኖ አይቀርም Let me tell you something. Lately, I've been feeling this strong unction in my spirit እንደው በቅርቡ ይሄ ነገር በጣም በመንፈሴ ከብዶ ነበር that the Lord wants to save many. እግዚአብሔር ብዙዎችን ማዳን እንደሚፈልግ Yeah, I know this is his heart from eternity. አዎ ይሄ ከዘላለም በፊት የነበረው ሐሳቡ ነው But there is an urgency in the spirit አሁን world ግን በመንፈሳዊ ዓለም ችኮላና ጥድፊያ ያለ that ይመስለኛል God wants to just snatch people out. አሁን ሰዎችን መናጠቅ ይፈልጋል እግዚአብሔር I mean, the enemy's bondage is getting stronger and harder. አውቃለሁ የጠላት ጭቆናውም እንደዛው እየከበደ ነው And then God wants to rescue. ነገር ግን እግዚአብሔር አሁንም ፈጥኖ ማዳን He ይፈልጋል wants to rescue the young generation. ይህንን አዲስ ትውልድ He ወጣቱን ማዳን wants ይፈልጋል to rescue people who are living under sin. በኃጢአት ግዞት ውስጥ ያሉትን ሰዎች ነፃ ማውጣት ይፈልጋል Church, there is an urgency in the spirit. አሁን በመንፈሱ ውስጥ ትልቅ ችኮላ አለ And you and I are rebuilders of the ruined cities. እኔና እናንተ ደግሞ የፈረሱትን ቅጥሮች እንድናድስ ተጠርተናል You and I have been given the mandate to go back, ይሄ የተሰጠን ተልኮ የመመለስ ተልኮ ነው to preach light in the darkness, በጨለማ ውስጥ ብርሃንን to preach እንድንናገር freedom for the captives. ለታሰሩ ነፃ መውጣትን እንድንናገር Let me tell you, it's amazing the kind of grace God bestows on you when you are preaching the gospel. እንደው ወንጌልን እኮ ስትሰብኩ የሚለቀቅላችሁ ጸጋ በጣም አስገራሚ ነው I remember one day I was walking in Bole, አንዴ ትዝ ይለኛል ቦሌ መንገድ ወክ እያደረኩ and there was a little street boy on the street laying down, አንድ ትንሽ ልጅ መንገድ ላይ የሚያድር ወድቆ ነበር and he's just crying. እና ያለቅሳል And I asked him, what happened to you? ምን ሆነ ነው አልኩት ጠጋ ብዬ You know, usually you would think, oh, they're going to ask me for money for that, right? Usually ብዙ ጊዜ that's what we're የምናስበው afraid of. ሳንቲም ፈልጎ ነው But he said, my head is hurting. ነገር ግን ራሴን በጣም እያመመኝ ነው አለ I have a strong headache, ከባድ ራስ ምታት አለብኝ and I don't know what to do. ምን ማድረግ እንደምችል And አላውቅም አለ literally, I can see, I touched his forehead. It's burning up. እና ግንባሩን በእጄ ስነካው ግሏል በጣም And I said, can I pray for you? ልጸልይልህ ወይ አልኩት He said, please, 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 please. እባክህ እባክህ አለኝ And I laid my hands on him. ከዛ እጆቼን ጫንኩበትና And I commanded the headache to leave. ያ ራስ ምታት እንዲሄድ And አዘዝኩ I spoke healing over him. ፈውስን ተናገርኩበት Okay, in my Christian walk, I've never seen that fast, that kind of speedy healing. እና እኔ በክርስትና ህይወቴ እንደዚህ አይነት የፈጠነ ምላሽና ፈውስ አይቼ አላውቅም Literally in 30 seconds, he said, whoa, it's lifted. በ30 ሰከንድ ውስጥ እንዴ ይሄ ነገር እኮ ሄዳለ He said, it's gone. ሄዷል And he opened his eyes and he sat. ከዛ አይኑን ከፍቶ ቁጭ አለ And I touched him again. ከዛ መልሼ ነካሁት I am telling you, that heat is gone. ከዛ ያ ነካ That ትኩሳት የለም temperature was gone. ያ ሙቀት ሁሉ ለቆ ሄዷል And I'm like, what just happened? ምንድነው የሆነው አልኩ But lately, I've been understanding, you know, in Mark 16 it says, those who believe this sign shall follow them. እና አሁን በቅርቡ ግን እየተረዳሁት ያሉት ምንድነው ማርቆስ 16 ላይ ለሚያምኑ ሁሉ እኚህ ምልክቶች ይከተሏቸዋል And ይላል you know how in church we lay hands when you ask, why is nothing happening? እና ቤተክርስቲያን አንዳንዴ እጅ ጭነን ምንም ሳይሆን እንዴ ለምን እንሌለም Because those signs and wonders are signs to confirm the word of the gospel. ምክንያቱም እነዛ ምልክቶች የወንጌሉን ቃል ለማጽናት ነው የሚለቀቁት So in the space where there are unbelievers, እና የማያምኑ ሰዎች ባሉበት ቦታ this authority is activated like no ይሄ other. ስልጣን ወዲያውኑ ኦን ይሆናል ማለት It ነው works instantly. ወዲያውኑ ነው የሚሰራው You lay hands and demons flee. እጅ ትጨኑና ነፃ ይወጣሉ ሰዎች You lay ከጠላት hands and እስራት people are healed. እጅ ትጭኑና ሰዎች ይፈወሳሉ Church, do you understand that you carry that ይሄ authority? ስልጣን እንዳለን ዛሬ ተረተናል And do you understand that those in darkness are waiting for you to go? በጨለማ ያሉ ሰዎች እናንተን እየጠበቁ እንደሆነ ተረታችኋል This is a time when we should declare the gospel unashamedly. ይሄ ከማንኛውም ጊዜ በላይ ወንጌልን በድፍረት የምንናገርበት ጊዜ ነው And I understand there is a lot of controversy in the air. እናው በአየሩ ላይ ያው ብዙ ክርክር አለ አሁን ግራ Oh, መጋባት you አለ know, the Orthodox say this, the Pente say this. There's a lot. ኦርቶዶክስ እንዲህ ይላል ጴንጤዎች ደግሞ መልሰው እንዲህ ይላሉ ይባላል Could you just push it away to the side? እስቲ ይሄንን ገለል And እናርገውና can we just obey the word of God? እስቲ ቃሉን ብቻ እንታዘዝ Despite what people categorize us with. ሰው እንዲህ ናቸውም እንደዛ ናቸውም You ይበላል know, one of the strategies of the enemy in this time
በዚህ ጊዜ ጠላት እየተጠቀመበት ያለው አንድ ነገር is to actually dismantle our confidence of sharing the gospel. ወንጌልን እንድናካፍል የሚያደርገንን ያንን ድፍረት ማሳጣት ነው እኛ Like literally I've found myself silenced. እና እኔ በቃ የሆነ ዝም የሚያስብለኝ ነገር በላይ ላይ እንዳለ አንዳንዴ I ይሰማኛል just rather be quiet. Because if I share the gospel and they're going to tell me, do you know what so and so did? Do you know what that pastor did? Do you know what that evangelist did? አንዳንዴ እኮ በቃ ዝም ብል ይሻለኛል እላለሁ ምክንያቱም አፌን ከፍቼ የሆነ ነገር ብል እንዴ አታውቅም እንዴ ካሌ እንደዚህ ብሎ ካሌ እንደዛ አድርጎ እያሉ በቃ ያሸማቅቁኛል ብዬ ፈርቼ ዝም እላለሁ But the truth is I am not following people. እውነቱ ግን እኔ ሰዎችን አይደለም I'm እየተከተልኩ following ያለሁት Jesus. ኢየሱስን ነው እንጂ And he is worthy to his word. እሱ ደግሞ ለቃሉ ታማኝ ነው He is faithful to his word. ለቃሉ ታማኝ ነው My job is not to entangle myself in all kinds of matters. እኔ ስራዬ በእነዚህ ክርክሮች ውስጥ ራሴን ማወሳሰብ ሳይሆን It's amazing even in the midst of all this controversy the Lord is still saving. በዚህ ሁሉ ግርግር ውስጥ የሚገርመው ግን ኢየሱስ አሁንም The ያድናል Lord is still redeeming. አሁንም ይቤዣል But somebody needs to go out boldly. ነገር ግን አንድ ሰው በድፍረት ወጥቶ መናገር አለበት Jesus said the harvest is plenty, ኢየሱስ እንዳለው መከሩ ብዙ ነው but the workers are few. ሰራተኞቹ ግን ጥቂት We ናቸው were discussing this in our home care. በሆም ኬራችን ይህንን ሐሳብ እየተነጋገርን ነው And you know what Jesus said? Ask the Lord of the harvest to send workers. የመከሩ ጌታ ሰራተኞችን እንዲልክ ጠይቁት ይላል I imagine that prayer. What does it look like? ይሄ ጸሎት ምን ይመስላል ብዬ እኔ በራሴ Imagine I አሰብኩ stand before the Lord and say, Lord, እና ጌታ ፊት ብቆምና ጌታ ሆይ there are many that need to be saved. ብዙዎች መዳን አለባቸው Please send workers. እባክህን ላክልን ሰራተኞችን ብል Please send workers. ላክልን How long do you think I will pray before realizing I am the worker? እና ሰራተኛው እኔ እንደሆንኩ እስክገነዘብ ምን ያህል ጊዜ የሚፈጅብኝ How ይመስላችኋል long do you think it will take for me to realize the Lord is saying, who can we send? Who's going to go for us? ጌታ ኢየሱስ ራሱ መልሶ ይህን እየጠየቀ እንደሆነ እስከ መቼ ነው መረዳት የሚያቅተኝ ማንን When እንላክ we are in the presence of God, በእግዚአብሔር መገኘት ውስጥ ሳለን you cannot help but hear that voice. ያንን ድምፅ አለመስማት አንችልም You cannot help but hear that commission. ይሄንን ጥሪ አለመስማት አንችልም So I might as well say, Lord, the work is plentiful. እግዚአብሔር The ሆይ harvest ስራው is plentiful. ብዙ ነው ብል አይሻልም Please send me እኔን ላከኝ and more people, please. ሌሎችንም ጨምርልኝ Send me and raise more other people. እኔንም ላከኝ ሌሎችንም አስነሳ Church, this is my message for you. ይሄ ነው ዛሬ ለእናንተ ያለኝ መልእክት You're saved. ድናችኋል You're transformed. ማንነታችሁ Your name ተቀይሯል is changed. ስማችሁ ተለውጧል It's time for us to go back to build the ruined walls. አሁን ግን የፈራረሰውን ቅጥር ለማደስ ለመመለሻው ጊዜ ነው It's time for us to go back, declare the gospel. ተመልሰን ይህንን ወንጌል ለማወጅ ጊዜው ነው I don't know what you've been expecting the Lord to speak to you about today. እግዚአብሔር ዛሬ ምን ሊናገረኝ ይሆን ብላችሁ መታችሁ ሊሆን ይችላል Simply ነገር ግን በቀላሉ let us go. መልእክቱ ይሄ ነው እንመለስ Many are still walking in blindness. ብዙዎች ታውረዋል Who's going to tell them about the light? ስለ ብርሃን ማን ይነግራቸዋል Many are still crying, Lord, help. ብዙዎች በእንባ እግዚአብሔርን አድነኝ እያሉ ነው Many are buried in addiction, in sorrow, ብዙዎች በሱስ ውስጥና በሐዘን ውስጥ ተቀምጠዋል in sin, በኃጢአት ውስጥ ተቀምጠዋል under demonic bondage. በክፉ በጨለማ አሰራር ውስጥ ተይዘው Who will tell them? ማን ነው ታዲያ የሚነግራቸው Will you go? እናንተ ትሄዳላችሁ Will you go, church? ትሄዳላችሁ ዛሬ Will we go? እንሄዳለን ወይ The Lord's saving hand is not weak. ኢየሱስ የማዳን እጅ ደካማ አይደለም His hand is still mighty to save. አሁንም እጁ ማዳን ትችላለች His love is still mighty to save and rescue. አሁንም የሱ ፍቅር ለማዳን ኃይል አለው His love is still powerful to change someone's name. የሰውን ማንነት ለመቀየር ዛሬም ፍቅሩ ኃይል አለው It was powerful enough to change your life. የእናንተን ህይወት ለመቀየር ብቁ ነበር And so it is powerful enough to change somebody else's life. የሌላውንም እንዲሁ ለመቀየር ዛሬም ብቁ ነው The ኃይል Lord አለው is asking us to be His vessels. ዛሬ እግዚአብሔር እንዲጠቀምብን ዕቃው መሳሪያው እንድንሆን እየጠየቀ And the greatest strategy the enemy uses intimidation. ዛሬ ጠላት እየተጠቀመበት ያለው ትልቁ መሳሪያ ፍርሃትን ነው
Don't be intimidated. አትፍሩ። Come out of your discouragement. ከተስፋ መቁረጥ ውስጥ Come ውጡና out of your despair. ካላችሁበት ሐዘን ውስጥ Start ውጡና walking in your call. በጥሪያችሁ ውስጥ ተመላለሱ። This amazing God has changed your name. ይሄ አስደናቂው እግዚአብሔር Has ስማችሁን changed your ቀይሮታል። identity. ማንነታችሁን ለውጦታል። That's who you are. ይሄ ነው You ማንነታችሁ። can't keep hiding it. በዛው ተደብቃችሁ መኖር አትችሉም። Your light needs to shine. ይሄ ብርሃናችሁ ሊወጣና ሊያበራ ይገባል። Nehemiah, let me just say this and I'll finish. Nehemiah was in exile. ይሄንን ብዬ ጨርሳለሁ። ነህምያ በግዞት ውስጥ ነበር። When he heard about the condition of Jerusalem, ኢየሩሳሌም ያለችበት ሁኔታ ሲሰማ በግዞት ውስጥ ሌላ ቦታ ነበር። that the city walls were broken. ከተማይቷ ፈርሳለች። And they told him the people are under great distress and shame and disgrace. እዛ ውስጥ ያሉ ሰዎችም በጥልቅ ጭንቀትና ተስፋ መቁረጥ ውስጥ በሀፍረት ውስጥ ናቸው የሚለውን ሰማ። But he was in the palace. እሱ ግን በቤተ መንግስት ነበር። He was serving the king. ንጉሱን ያገለግል ነበር። Very comfortable. በጣም ምቹ ቦታ ላይ ነው ያለው። Very beautiful place. በጣም ውብ በሆነ ቦታ ላይ ነው ያለው። When he heard that, he could have said, may the Lord remember them. ያንን ሲሰማ እኮ አይ እግዚአብሔር እንግዲህ ያስታውሳቸው ማለት He ይችል could ነበር። have chosen his comfort. ያ ምቾቱን መርጦ እዛው ሊቀመጥ ይችል ነበር። I mean, think about it. He's living with the king. ከንጉሱ ጋር ነው እንግዲህ ያለው። ልብ He has a beautiful, beautiful, amazing life. ድንቅ የሆነ ህይወት አለው። But when he heard the disgrace of his people, ነገር ግን የህዝቡን ሀፍረት ሲሰማ the Bible says that he fasted. መጽሐፍ ቅዱስ የሚለን ጾመ ይላል። He mourned. በእግዚአብሔር ፊት He አለቀሰ cried. አለቀሰ። And then, but he got up ከዛ ግን ተነሳ፣ and he took an action. እርምጃን ወሰደ። He approached the king and he got permission to go. ንጉሱን አስገድዶ ከዛ በኋላ ተላከ። It's very easy for us to choose to remain comfortable in our Christian life. በክርስትና ህይወታችን ውስጥ ያለንበት ምቾት ውስጥ መቀመጥ ቀላል ነው። It's very easy to talk about how the Lord has blessed you, the testimony of your new car, and then the Lord built you a house, and then the Lord did this for you. እና የእግዚአብሔርን በረከት እየቆጠርን እግዚአብሔር ቤቴን ሰራልን፣ መኪና ገዛልን እያልን በምቾታችን ውስጥ መቀመጥ እንችላለን። It's very easy to come to church for our comfort. ለራሳችን ምቾት ብለን ወደ ቤተ ክርስቲያን መምጣት ይቻላል። But they are there in disgrace and shame. ነገር ግን ውጪ ያሉ ሰዎች በሀፍረትና በጭንቀት ተቀምጠው Will we sacrifice few moments of our comfort and share the gospel to somebody? ስለዚህ ይህን ምቾታችንን መስዋዕት አድርገን እንደው ለአንድ ሰው ወንጌል እናካፍል። Amen. አሜን። In this time as we are projecting to Easter, በዚህ በፋሲካ ወቅት may this be a lifestyle that we adopt. ይሄ የዕለት ተዕለት ኑሯችን ይሁን። May this be a calling we embrace. ይህንን ጥሪ መቀበል ይሁንልን። May this be a call that we respond to. ይህን ምላሽ የምንሰጠው ጥሪ ይሁን። You don't have to save the whole Addis Ababa. አዲስ አበባን ሁሉ አድኑ እያልን አይደለም። We're not saying tell the whole 5 million people. 5 ሚሊዮን ሰው ለ5 ሚሊዮን ሰው ወጡና መስክሩ እያልን አይደለም። One person daily. አንድ ሰው በአንድ ቀን፣ One person in your office. ቢሮአችሁ አለ አንድ ሰው፣ One person in your home. አንድ ሰው One በቤታችሁ፣ person in your neighborhood. በጎረቤቶቻችሁ ላለ አንድ ሰው። Hallelujah. አሜን። Can we all stand? እስቲ ሁላችንም እንቁም። I'm going to make a call to a couple of people. ጥሪን አሁን አደርጋለሁ ለተለያዩ ሰዎች። When we are talking about what Jesus did, if you feel like you're still in captivity, አሁን የኢየሱስን ሥራ ስንናገር በግዞት ውስጥ እንዳላችሁ የሚሰማችሁ if ሰዎች፣ you say I am still in bondage, አሁንም በጭቆና በግዞት ውስጥ ነኝ፣ በስራት ውስጥ ነኝ የሚል I ሰው still ካለ፣ haven't met the Redeemer, ይሄ አዳኙን አልተገናኘሁም የሚል ሰው ካለ፣ I need him to rescue me. ነፃ እንዲያወጣኝ እፈልጋለሁ ምንል ካለን፣ Just by hearing the word of the gospel, you have that opportunity right now. ይህንም ወንጌል ስለሰማችሁ አሁን ይሄ እድል አላችሁ። So let me make an invitation. Do you want to give your life to Jesus? ስለዚህ ይህንን ጥሪ ላድርግ። ህይወታችሁን Do you ለኢየሱስ want መስጠት Jesus to ትፈልጋላችሁ? change your life, your name, your identity? ኢየሱስ ማንነታችሁን፣ ስማችሁን እንዲቀይር ትፈልጋላችሁ? As the saints are, praying, closing their eyes, could you please raise your hand? ቅዱሳን እየጸለዩ እስቲ እጆቻችሁን እናንተ አሳዩ። If you say, I want Jesus, ኢየሱስን ፈልጋለሁ፣ I am in despair, በጭንቀት ውስጥ ነኝ፣ I am in darkness, በጨለማ ውስጥ ነኝ፣ I want to respond to his call. ስለዚህ ለኢየሱስ ጥሪ ምላሽ ሰጣለሁ ምንል ካለን፣ Don't be ashamed. Raise your hands high. አትፈሩ፣ አትፍሩ። እጆቻችሁን አሳዩን።
It is for you that Jesus has come. ኢየሱስ ለእናንተ ነው የመጣው። It is for you that he has come in the flesh. ስጋን ለብሶ የመጣው ለእናንተ ነው። It is for you to rescue that he is anointed. የተቀባው እናንተን ነፃ ለማውጣት ነው። God became human being. እግዚአብሔር ሰው የሆነው ለእናንተ ነው። For you. ለእናንተ ነው። So please raise your hands if you say, I want Jesus. ኢየሱስን ፈልጋለሁ ትሉ ካላችሁ ውስጥ እጆቻችሁን አንሱ። I want to make the second call. ሁለተኛ ደግሞ ጥሪ ያደርጋለሁ። Particularly two kinds of people. ለሁለት አይነት ሰዎች If you sense a generational bondage in your life, በህይወታችሁ ከትውልድ የተሻገረ ግዞት እንዳለ የምታውቁ something that overwhelms you and you don't know how to deal with it, እና አንዳንዴ መጥቶ የሚጫናችሁና ምን ማድረግ እንዳለባችሁ ግራ የሚገባችሁ ካላችሁ I want to tell you that Jesus has already rescued you from it. ኢየሱስ ከዛ ነፃ እንዳወጣችሁ አሁን I እነግራችኋለሁ። want to pray for you. ለእናንተም መጸለይ እፈልጋለሁ። And then I also want to pray for people who experience deep despair and discouragement in your heart. ሌላው ደግሞ በልባቸው የጠለቀ ሐዘንና ተስፋ መቁረጥ ላላቸው Heaviness and depression ድብርት እና ትካዜ ካለ that just makes you sit ቁጭ እንድትሉ አስሮ የሚያስቀምጣችሁ doing nothing. ምንም እንዳታረጉ የሚያስራችሁ ነገር Could you ካለ please lift your hands? እስቲ እጆቻችሁን ታሳዩኛላችሁ። If you say, I have generational bondage that I want to be broken. Come on, lift your hands የመጣ ጫና higher. አለብኝ የምትሉ ካላችሁ እስቲ እጆቻችሁን አንሱ። And then I experience unusual, unhealthy, unnatural kind of discouragement. ከተለምዶ ውጪ የሆነ ተስፋ መቁረጥ ይሰማኛል። Discouragement beyond circumstance. ከሁኔታው ያለፈ ተስፋ መቁረጥ ውስጥ ነኝ የሚል ሰው Please lift your hands high. እስቲ እጆቻችሁን ከፍ አድርጉ። Hallelujah. Father God, right now we pray. ጌታ ሆይ አሁን እንጸልያለን። Could you please, whoever is next to them, can you lay your hands, just touch አጠገባችሁ them a little bit? የተነሳ እጅ ካለ እስቲ እጅ ጫኑባቸው። Saints, could you ጎረቤቶቻችሁ please pray for them? እስቲ ጸልዩላቸው ቅዱሳን። Hallelujah. Just for few seconds, I want you to rebuke it ገስጹት ይህን ነገር and break it in Jesus' name. ሰበራል በኢየሱስ። Hallelujah. Few more seconds before I pray. I want you to really pray ከመጸለይ for them. በፊት እስቲ ጸልዩላቸው፣ በመንፈስ ጸልዩላቸው። Hallelujah. Hallelujah. In the mighty name of Jesus, we break despair. በጌታ በኢየሱስ ስም ሐዘንን እንሰብራለን። አሁን In the mighty name of Jesus, በጌታ በኢየሱስ ስም we break generational bondage. ከትውልድ የመጣን ጫና ቀንበር እንሰብራለን። Things that have stayed in their family for long. በቤተሰብ ውስጥ የከረመ ችግር In Jesus' name we break it. በኢየሱስ ስም In እንሰብረዋለን። Jesus' name we lift it. በኢየሱስ ስም ይነሳ። አሁን Right now, Father God, would you pour a spirit of praise in their hearts? አሁን በልባቸው እግዚአብሔር ሆይ የምስጋናን መንፈስ አፍስስ። In Jesus' name, Holy Spirit, would you melt it away from their hearts and መንፈስ minds? ቅዱስ አሁን ይቅለት ከልባቸው ላይ። Would you raise them to be builders of the ruined cities in their families? የፈራረሰውን ከተማ በቤታቸው እንዲያድሱ In the mighty name of Jesus, we break it off of them. በኢየሱስ ስም ከላያቸው ላይ ይሰበር። አሁን We call the name of Jesus over them. የኢየሱስን ስም በላያቸው ላይ እንጠራለን። Right now, we remove this garment, this blanket of despair and discouragement. ይህንን የተስፋ መቁረጥ ልብስ ከላያቸው ላይ እናውልቃለን። May the joy of the Lord rise within them. በውስጣቸው የክርስቶስ ደስታ The ፈንቅሎ ይውጣ። joy of the Lord rise within የክርስቶስ them. ደስታ ፈንቅሎ ይውጣ። The joy of the Lord rise within them. የክርስቶስ ደስታ ፈንቅሎ ይውጣ። The praises of the King rise within ምስጋናው them. ፈንቅሎ ይውጣ። In Jesus' name, we speak freedom. በኢየሱስ ስም ነፃነትን We እናውጃለን። speak release. መለቀቅ ይሁን። We declare who you are in Christ Jesus. በክርስቶስ ማንነታችሁን እናውጃለን። That you are royal priesthood. እናንተ የንጉሥ ካህናት You ናችሁ። are the temple of the Holy Spirit. የመንፈስ ቅዱስ ማደሪያ ናችሁ። That you are saved and redeemed. እናንተ ድናችኋል፣ በዋጋ You ተገዝታችኋል። are a new creation. አዲስ ፍጥረት ናችሁ። Right now we declare who you are in Christ ይህንን Jesus. በክርስቶስ ያለው ማንነት አውጀናል በኢየሱስ ስም። Hallelujah. ሃሌሉያ Hallelujah. Hallelujah. ሃሌሉያ። Hallelujah. Now,
If you say, I'm going to go, I'm going to tell someone about Jesus. I am a rebuilder of the ruined cities. ፈራረሰውን ከተማ አድሳለሁ እላካለሁ እሄዳለሁ የሚል ካለ I'm going to go. እሄዳለሁ የሚል ካለ Let me see if you say, I'm going to go. Lift your እሄዳለሁ hands. የሚል እስቲ ሚላኩ ካሉ እጆቻችሁን አንሱ Hallelujah. Look, all these people are workers of God's kingdom. እነዚህ ሁሉ በእግዚአብሔር መንግስት ውስጥ ሰራተኞች ናቸው Can you say, I am እኔ በሉ እስቲ a bearer of good news? የመልካም ዜና አዋጅ ነኝ A በሉ bearer of good news. የመልካም ዜና አዋጅ ነኝ በሉ Hallelujah. Hallelujah. Father God, I pray that you pour grace, እግዚአብሔር ሆይ በዚህ ቦታ ላይ ጸጋ ይለቀቅ confidence, ድፍረት ይሁን courage ድፍረት ይምጣ to tell of your goodness, መልካምነትን to እንድናውጅ tell of your salvation, ማዳንህን እንድናውጅ to tell of what you have done, የሰራኸውን ስራ እንድናውጅ to share our testimony, ምስክርነታችንን to እንድንናገር share our story. ታሪካችንን እንድንናገር I pray, Father, you equip your people, ዛሬ ህዝብህን አንተ አስታጥቅ equip your children. ልጆችህን አንተ አስታጥቅ Father God, I pray your favor will be upon them. እግዚአብሔር ሆይ በላይ ያንተ ሞገስ በላያቸው ላይ ይሁን I pray the message of the gospel will burn in their hearts like fire. እግዚአብሔር ሆይ ወንጌል በልባቸው ውስጥ አሁን ይቀጣጠል I pray their mouth will declare it. እግዚአብሔር ሆይ አፋቸውም ያንን ያውጅ They will declare it with authority. በስልጣን እንዲናገሩ I pray they will not be afraid to lay hands on the sick, በድፍረት በታማሙ ላይ እጅ እንዲጭኑ to cast out demons, መናፍስትን እንዲያስወጡ to ask, can I pray for you, and declare the name of Jesus over በድፍረት people. እንጸልይ ብለው እንዲጠይቁ ህዝብህ ነፃ Father እንዲወጣ God, right now may your power come by the Holy Spirit. እግዚአብሔር ሆይ መንፈስ ቅዱስ አሁን ኃይልን ያስታጥቃቸው Church, just for a minute, the Holy Spirit comes to give us power. መንፈስ ቅዱስ የሚለቀቀው ኃይልን ሊሰጠን And ስለሆነ that power is to declare the ያ gospel. ደግሞ ኃይል ወንጌል እንድናውጅ ነው Could you lift both hands and say, God, fill me up with አሁን this power. ሙላኝ በሉት እጆቻችሁን አንሱና God, fill me up with በዚህ this ኃይል power. ሙላኝ በሉት Hallelujah. Not to look religious, but to proclaim the gospel. ሃይማኖተኛ ለመሆን ሳይሆን ወንጌልን ለማወጅ Hallelujah. Come on, ask the Lord, fill me up, Lord. ሙላኝ በሉት አሁን Fill me up, ሙላኝ Lord. በሉት አሁን Clothe me with power from heaven በኃይል ሙላን to go and rebuild the ruined cities, የፈረሰውን ከተማ to እንድናድስ declare salvation, ማዳንህን to እንድናውጅ declare the light in the darkness. በጨለማ ውስጥ ብርሃን እንድንናገር Hallelujah. Hallelujah. Receive it, receive it, receive it. ተቀበሉ አሁን ይሄንን Tell ኃይሉን the Lord, ተቀበሉ I will go for you, Lord. እኔ ሄዳለሁ ላከኝ I በሉት will speak for you, እኔ Lord. ላንተ እናገራለሁ I በሉት will be your mouthpiece. አሁን አፍህ ሆናለሁ በሉት Use me, Lord. ተጠቀምብኝ ጌታ Use ሆይ me, Lord. ተጠቀምብኝ ጌታ Use me ሆይ in my family. ቤቴን ተጠቀም Use me in my office. በስራ ቦታ ተጠቀምብኝ Use me in the streets. በመንገድ ላይ ተጠቀምብኝ Use me, Jesus. ተጠቀምብኝ ኢየሱስ Hallelujah. ሃሌሉያ Hallelujah.